Conversion 4x4 na jeep. Jeep na 4x4 tayo ngayon. Project. Malapit na matapos. Yan, malapit na malabas yung 4x4 natin. 4x4 na jeep. Astig, may batak. Itak pa. Start. Blade. 4x4. 4x4 na naman. Convert natin. Marami blade. Nagbulwak. Paling mo man. Kanibela. Paling mo man. Go! Awal stopper na ya. Ikaw kami stopper na. Stopper na ito na. Diba nga? Siyempre bumaban tayo no amo ka. Bakit stopper na? Ayos, pino-pino. Lapit na namang lumabas yung 4x4 natin. 4x4 na jeep. Diyan ka, Jay. Diyan ko yung galing mo mag-drive. Loker. Kasi mo pa lang ha. Hop. Malaki. Kayang-kaya. Hop. Ngalso siya. Huwag mo bibiglayin dyan. Sunod mo muna. Sunod mo. Yan. Kayang-kaya na. Sagad. Yay. Kaya na, sige pa, pantipay. Hop, patras. Kasi ako Di ko matatay. Yung kasi mo pa lang ako matatay. Tayo na may tulak. Baguhin natin, di kaya ang isang birahan. Hop. Tama na. Sige, kabil mo. Ibay! Okay. Drop! Testing. Bawa mo. Baliktad. Driver tikimat mo atoy. Okay na, kaya na yan. Hop. Kaya na yan. Diretso mo. Final entry. Primera lang. Okay. Yulim ka na dyan. Yung cable peng, alam. Kaya kya. Talaki Laki nung hinatak niya. Bilo. Whee! Ayan na, hinatak na yung malaking jumbo jeep. Malaking jumbo jeep. Baka may malit na jumbo jeep.
Oh, haba oh. Sana naman lusot tayo sa presyo. Secret na lang. Oh, part sound nito BC2 pala to. Double tire. Approaching kurbadaan. Oh, may signal to stop. Primo. Oh, nag-go na. Eh. Ayan, Baby Jeep versus Jumbo Jeep, nagkatakan sila.